Dhaggeeffattoota keenya ammas faaruu afaan Oromootti dhiyaadha. Tanin amata 1970tti tolche. Wanni namni akkaan isaa je'ee warraaqan ka'uun barbaadamu maali jennee wal gaafanne waan natti fakkaatu afaani. Maaliif afaan waan taariikha ummataa jaaru, waan aadaa ummataa hambisu, waan isaan baratanii, isaan dalagatanii, isaan horii argatan. Dachiin warri afaan tokkoon dubbatu irra taa'u warra afaan sanii isticmaarri dachii san keessa buluun dandayu yoo afaan sanitti duulee ajjeesee ummata afaan saniin dubbatu ture afaan ifii barsiise malee takkaayuu afaan sanii gajje'ee barate malee haa ta'u ummata lubbuu qabu biratti isticmaarri afaan isaanitti qubalaatu afaan isaanitti qubalaatuun du'a isaaniiti. Kanaaf takkaayuu du'anii takkaayuu ajjeesanii afaan ifirraa xilaata deebisan. Dhaggeeffattoota keenya afaan ummataa jiru ummataati. Isaan bitatanii, isaan gurguratanii, isaan himatanii, isaan waa himanii, nagayaa fayyaa isaan walii ergan, isaan wal faarsanii, isaan nagayaa walii ergan. Ummanni bal'aan afaan qabu kan afaan isaaniitiif laalatu, kan afaan isaanii bal'ifatuudhaaf carraaqu ummata jira. Ammoo ummanni bal'aan afaan qabu kasanumaa wajji turjumaana wal bulchu afaan alagaatiin ummata du'e takkaayuu du'uudhaa deemu wanni du'arraa isaan hambisu afaan isaaniitiif warraaqa godhu afaan isaanii jiraachisu horiin dhiigan karaa raadiyootiin karaa gaazexaatiin karaa maymaakatiin karaa weedduutiin wallixuutiin karaa tiyaatirootiin takkaayuu fakkeessuutiin dhaggeeffattoota keenya afaan kana jiraachisuurraa qooda fudhatu je'eetiin walaloo faaruu afaan Oromoodhaa jedhee tolchee hunoo dhagaya. Walaloo faaruu afaan Oromoo tan Sheekh Muhammad Rashaad Abdulleedhaa amata 1970tti tolche. Yaa afaan gaalla'aa rabbii si guddisee namatiin dubbatu sumaaf heddummeeysee yaa afaan Oromoo rabbii si guddisee nama siin dubbatu sumaaf heddummeeysee si afaan gaarii hiikkatti si bal'isee nama xiqqaa guddaa hunda siin guddisee addunyaa si beekaanulleen si wallaallu karaa keetiin malee nummoo alaan gallu warri addunyaadhaa yoo dubbii tee kaasee warri addunyaadhaa yoo dubbii tee kaasee afaan muuziqaadhaa je'eeti si faarse yaa afaan Oromoo yaa khazalaalamii kan sii je'ee du'uu hammamii ganaa waasin gannuu durillee wallaallu waan ati jaalattu waasii godhuun oollu meekkamiin si ganna nuti siin mul'anna nuti yoo si dhabnee matumaan dhabamna karaa kan kee kanaan harka tokko taana sumaan gurgurannee walirraa bitanna yoonif karaa bannee siin karaa deebina yoonif dhukkubsannee sumaan wal gaafanna si gannu meekkamiin ilmaan kee je'amna nuti yoo si dhabnee matumaan dhabamna neemii dhuma teenyaa akkamiin himannaa turjumaanan kaatee yoonif waa himattee rakkoo addunyaadhaa mas'aan keessa buutee takkaasii balleessaa takkaa turjumaana yoom jiruu duniyaadhaa akkanaan hubannaa yaa afaan Oromoo yaa haadha guddinaa har'aa fi borullee nuti siin mul'annaa gooytan haa guddisuu warra si mul'isee dachii haa seensisuu warra si saphisee namni si saphisee rakkatuuf jiraata gaafa tasaa geesse biiluute irraa baata yaa afaan Oromoo bar ati dureeysa bar waan dhabden qabdu waan beekumsaa keeysa afaan Arabaatuu barsumarraa ka'ee iramiif Oromoon eenyu adda je'ee maqaan kee hedduudha akka aadaa teetii namni kee guddaa ol nuu deemi ati gaalla fi Oromoon hundi ilmaan keetii kan hundaa qabaatuun barqananii teetii aaraamii iramis maqaa Oromooti ka addatiin jedhuu dhiisi firraa'ati kan addatiin jedhuu dhiisi firraa'ati afaan Arabaa kun iramirraa ka'ee eegasanii laalii waa ya'rub ida'ee katabbiin Arabaa iramirraa kaatee katabbiin Arabaa aaraamirraa kaatee waan ammaatii miti taariikha dubbatee Oromoodha hafee aaraamiyootarraa afaanis akkasii beeke ammumarraa gooytaadha dubbatee iramal imaadii kakkasaaniin jiruu baraa olii gadii gooytaadha dubbatee
إرم العماد فكتين أوممني براء لي جدي ويتاد الدبة إرم العماد لم يخلق مثلها قط في البلاد يا أفان أرمؤ نسمان أسأين تاريخ في عاداته نسمان بين يا أفان أرمؤ نسمان أسأين تاريخ في عاداته نسمان بين هيرمتي أرمؤ خكسب بكمي ودوءة بدء إنني سلبمي هير أرمؤ آتب أهل سينا واقدوا بجراء تبأتنا الدنيا أفار سهير إسانتي خبيخ غافتو يو واللال تأتي هير أرمود آهير كان بيكمي إنو هير كسي إيست أرقمي نممتن دبتن هير إسان الرا براني تكتا أرم الدنيا الرا نممتن دبتن هير إسان الرا براني تكتا أرم الدنيا الرا إنجليز درست سلايو بيكما أكسفورد متو براك أرأما يا أفان أرمو eenyumaan nu himaa odoo ati baddee namuuni dhabamaa yaa afaan gaalla'aa yaa aduu nuu baate dukkana addunyaa hunda nuu ibsite yaa afaan oromoo yaa aduu nuu baate dukkana addunyaa hunda nuu ibsite beekumsa duniyaadhaa mana nuu seensifte xiqqaa guddaa ormaa hunda waa barsiifte dhiira fi dhalaadhaan hunda gammachiifte heellee bareedduudhaan qalbii nu tolchite mirrinsuu waydu'uun dubbiinuu galchite gayraraa maymaa kan akkaan nu tooyatte yaa afaan oromoo ajaa'ibni kan kee lakkooysan hin dhumuu akka namuu arke yaa afaan oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu yaa afaan gaalla'aa wannin sidhaammadhu yoonin du'ee dabree takkana yaadadhu